Í þessum mánuði frekar en nei, síðasta mánuði þá gerist það að útgerði Vestmannaeyja leiði frá sér kvóta af því að hún hafði svo mikinn kvóta í uppsjávarfiski aukningu á loðnunni að hún sá ekki fram að það hann geti náð þorskinu sínum. Hún ákvað að leigja fyrir 17 milljónir króna á 320 krónur kílói. Það kefti þetta ákveðin aðili eða reyndi að leigði þetta af þeim þessum glæpa gengum. En hann landaði því nokkrum dögum setna og fekk 297 krónur fyrir kílóið af hlutaði og rúma 300 fyrir hinn hlutana þegar hann tapaði öllu saman. Svo setið þið þarna og mér finnst allt í fína að þið setja þarna. Ég vil að þið verði fram í búrum af því þegar þetta sýnis. Eitthvað spurning? Ég bara, maður miður sín að sjá svona menn, svona leiguliða eins og þessa menn. Ég vil spurja, lögfræðing, leiguliða, Ellíu, ég vil spurja þessu. Þetta það sem þú telur eðlilegt að útgerðarmenn geti leigt frá sér kvóta þegar hafi ekki skipt til að veiðan á 320 krónu kílóið en borgi sjálfur 7-8-9 krónu til ríkisins á meðan að almenningu hérna inni skattpíntur gjössanna ofan í jörðina getur enga björn sem veit. Þetta eðlilegt? Finnst þið þetta vera rétt aðferð að reka kvótakerfi svona? Takk fyrir. Heyrðu, þetta sem ein spurning. Nú þá næst maðurinn hefur skáð fyrir framan hann. Góða kvöldið, ég heiti Grétar Mar og hérna, ég formaður í samtökum íslenskra fiskimanna og við gerðum ríkinu tilboð 11. nóvember í haust það að leigja af ríkinu þorskveiði heimildir 10.000 tonn fyrir 100 krónur kílóið. Við gerðum tillögu að leigja ísu á 75 krónur kílóið og við gerðum tilboði í veiðiheimildir og ufsaði upp á 50 krónur, 5.000 tonn. Við hefum borgað ríkinu fyrir þessa nýtingu eða við fengið hana 1,6 miljard. En við fengum ekkert, okkur var hafnað á því að þetta stæðist ekki lög að útluta, en á sama tíma var verið að útluta veiðiheimildum upp á 6 krónur í kílóið í þorski og ég fullir í það, áður en ég kemur spurninguna, að það ríkisstyrktur sjávarútvegur á Íslandi í dag sem fennst í því að menn fá að leigja frá sér veiðiheimildir, veðsetja veiðiheimildir og selja veiðiheimildir. Þetta eru auðvitað ekkit annað en ríkisstyrkur. Svo eru auðvitað sjómann afslátturinn partur á ríkisstyrk líka. Þannig að við erum að gera, og þess vegna spyr ég Friðrik og Örn Pálsson að því, hvort þeim finnist það ganga upp þetta kerfi eins og við höfum haft. Ég veit að þeir eru voða lánaði með þetta, þeir telja sig vera og græningar einn með þetta, en þetta það sem fólki mun aldrei sætta sig við í þessu samfélagi. Og þegar Örn Pálsson talaði áðan um það, að þetta, hann gerði þessi vonir það að væri hægt að ná sátt, þá það mikill miskilingur, þrátt fyrir allar auðlýsingar til sjónvarpinu og allt það. En þess vegna vil ég bara fá það á hreint hjá ykkur, sækrefunum við borðið, það að segja Erni Pálssyni og Friðriki Friðrikssyni, hvort þeim finnist eðlilegt og líklegt að verði sátt í þjóðfélaginu þetta. Takk fyrir. Já, þetta voru margar spurningar, glæpa menn og fleira, allt í lagi með það. Sko, var þetta leigu að kvóta. Ég get upplýst um það að árið 2002-2003 lagði LJU á samt samtökum sjómanna að búna tillögu um að allir þeir sem handhafar aflahlut til það, þeir sem fá útluta afla, veittu sinna afla sjálfur. Þetta var lagt fram í 2002-2003 og þetta hefur áréttað síðan reglulega en þetta hefur ekki verið tekið undir þetta af stjórnmálamönnum. Nú var ég að reyna að svara þessu, á þess að fara út í eitthvað annað. Ég hef aldrei verið kallaðið sægreifi og mér veist maður að vera svona aðeins að hugsa sko að það eru auðvitað fjölskyldur sem að vinna í sjávarútvegi og það vera að bera ákveðna virðingu gagnvart þeim. Þetta þeirra að lifi brauð, þau ganga í gegnum sína sorg og gleði eins og við öll. Þannig að mér veist lágmarka sína ákveðna kurtis í því. Svo kom Grétar Mar og var að velta fyrir sér okkar skoðurum hvort að kerfið gengi upp, eða ekki rétt, Grétar. Ég spurði ykkur að því hvort ykkur finnist eðlilegt
verið sátt þetta kerfi með þessum hætti. Já, það er bara... Það er kerfi sem fyrir að eru það bóða. Það eina sem að ég get sagt í þessu er að þetta fór á stað þessi endurskoðunarnefnd, þessi stóra endurskoðunarnefnd, sáttanefndir svokallega. Skipuð hagsmuna í sjálfum? Það voru allir þar og niðurstaðan var svo að LJU var tilbúið til að fara í áframhaldandi viðræður samningaleiðina en það var síðan ekkert úr því. Þannig að það held ég ekki alveg klárt fyrir. Já, ég vil nú bara ítreka það að sem að smábátegunda hefur alltaf hérna, verið fylgjandi því að fara þessa samninga leið. Við teljum að það sé einn af þessum þáttum sem að geti náð meiri sátt um stjórnkerfi fiskveiða. En varðandi leigu og annars slíkt á veiðiheimildum, meðan við erum með kvótakerfi, að þá verði ekki hjá því komist en að menn geti skipt á veiðiheimildum. Það hefur orðið til núna hjá Fiskistofu og með síðustum breytingum á lögum um stjórn fiskveiða, svokallega skiptimarkaði Fiskistofu. Hann virkar þannig að útgerðaraðilar þeir láta inn veiðiheimildir í ákveðnum tegundum og síðan geta aðrir hérna, fengið þessa veiðiheimildir sem vantar og skipt á öðrum tegundum. Það er til dæmis þannig með smábátaútgerðina að við erum með 15% hlutdeild af allri ýsu en undanfarin ár þá höfum við verið að veiða fjórðung af allri ýsu. Við getum ekki veitt þetta öðruvísinn að leiða þetta frá öðrum og það er stórútgerðin sem leiðir okkur þennan kvóta. Vísu verður það minna núna á þessu ári vegna þess að við getum notað þennan skiptimarka. En í raun og veru þá þetta kvótakerfi, það gengur ekki upp öðru sem að það sé hægt að skipta á veiðiheimildum. Það er bara, það er þannig. Og einnig í sambandi við það að menn þetta fólk sér ofsjónir yfir því að menn eru að fá kannski eins og Greta nefndi hennar 320 grann við kíló eða að þoski á þessa veiðan. Við höfum bent á það að við viljum hafa þetta frjálsa framsal en hvers vegna? Breyta stjórnmálum með því þá ekki bara skattalöggjöfinni og láta mig borga skatt fyrir þess að kaupa þessa veiðiheimildi. Sá sem að lætur frá sér veiðiheimildi, hann greiðir bara skatt af því og það verði ekki 40% skattur, það geti þessna við 60% skattur. Það er tekið við ríkið. Mér finnst allt og mikið að menn séu að gagnrýna framsalið vegna þess að kerfið það gengur ekki upp öðru sem hafa í því framsal. Takk. Já, mér finnst nú Örn koma hérna inn á nokkuð sem að ég hef nú haft vaxandi áhyggjur af í þessari umræði upp á síkastið og það er það þegar hann talar að það sé nóg að skattleggja greinina og færa þar með aukinn arð af greininni eða auknar tekjur af greininni inn til þjóðarinnar, þá er ég allir að geta verið sáttir. En það er eitt að náin tekjum í þjóðabúið af þessari atvinnugrein og annað er kerfisbreytingin. Og ég legg... Og nú tala ég fyrir mig, ég tek að skipt fram við alla hérna, ég er ekki ríkisstjórnin við þetta borð. Ég er alþingismaðurinn Ólína Þorvarðardóttir sem er beitt mér í þessu máli, alla götu frá því fórinn og þing, og ég tala minni eigin röddu í þessu máli. Ég reyni að hafa áhrif, ég veit ekki hvort að það gengur, en ég er að tala hér fyrir mig, ekki fyrir Steingrím J. Sigfússon. Og ég, þess vegna vil ég segja það, það er ekki nóg að skattleggja greinina, eða hækka ná inn meiri auðlindarentu eða skattlagningu á auðlindarentunni. Það friðar ekki þjóðina. Það bætir ekki fyrir byggðaröskunina sem er undir rót þeirrar óanægju sem er þetta kerfi. Við þurfum að breyta kerfinu. Við þurfum að svara úrskurði mannréttindanefndar Sameinuðu þjóðanna sem úrskurðaði að kerfið stæðist ekki mannréttindasáttmála. Og við þurfum að svara þeim og mæta þeim hæstaréttardómum sem að fallið í svipaða veru. Þetta er grundvallaratriði. Þetta er verkefnið. Og af því að menn tala mikið hér atvinnuréttindin sem eru vissulega stjórnarskrárvarin eins og eignarrétturinn, þá það nú samt ekki þannig að eignarrétta ákvæði stjórnarskrárinnar sé fortakslaust. Og ég ætla að fá að lesa það hérna fyrir ykkur með leyfi fundarstjóra. 72. greinin eignarréttin í stjórnarskrá hljóðar þannig. Eignarrétturinn friðhelgur. Engan má skylda til að láta af hendi eign sína nema
Almenningsþörf krefji þarf til þess lagafyrirmæli og komi fullt verð fyrir. Almenningsþörf getur alltaf réttlætt það að það sé átt við eignarréttin. Á sama hátt atvinnufrelsið, það auðvitað mjög mikilvægt ákvæði, atvinnufrelsisákvæðið, en það heldur ekki fortakslaust. Öllum frjálst að stunda þá atvinnu sem þeir kjósa, þessu frelsi má þá setja skorður með lögum enda krefjist almanna hagsmunir þess. Þannig að við erum hérna með þrjú megin sjónarmið í þessu. Við erum með sjónarmiðið eignarréttin, atvinnuréttin, en við erum líka með sjónarmiðið atvinnufrelsið og jafnræðið sem svo önnur krafa. Útvegsmenn tala alltaf eignarréttin og atvinnuréttindin. Og segja, jú, jú, og nú þetta koma út í það, þjóðin á auðlindin en við eigum atvinnuréttindin. En hvað með þau sjónarmið, þau stjórnarskrá ákvæði sem fiskveiðistjórnarkerfið svarar ekki og mætir ekki, atvinnufrelsið og jafnræðið. Það vöntunin sem þarf að fylla upp í. Þess vegna verðum við að breyta kerfinu. Ég algjörlega sammála síðan hérna Grétari Mar það að þessi sátt, þessi margumtalaða sátt sem þarf að vera þetta kerfi, hún ekki við atvinnugreinina eina á sér. Sáttin verður að vera við íslenska þjóð og meðan þetta svo fleinn í holdi þjóðarinnar, þá næst engin sátt. Líkillinn að því að ná þeirri sátt að svara þessum nútímalegu sjálfsögðu mannréttindakröfum sem meðal annars núgildandi stjórnarskrá óbreytt setur fram í 70 og 50 greininni og 60 og 50 greininni.